Halò agus fàilte oirbh gu Beul-chainnt. Abair sìde gun seagh. B' fheàrr leam gun robh mi an àite sam bith eile ach an seo. Leam fhìn, nam aonar, nam òrachd, gun duine, gun daoine. Is fheàrr teicheadh math na droch fhuireach. Ach càit a bheil mi? Chan eil coltas dad beò faisg. Dè seo? Abair annas, abair iongnadh, abair neònach. Abair rium, nan abair mi riut. Cha mhòr gu bheil slige air tràigh nach eil mur coinneamh an seo, agus gu dearbh tha sibh air deagh fheum a dhèanamh dhiubh. Nach ainmich sibh an fheadhainn a bhios sibh a' cleachdadh? Uill, sin na srùbain, tha iad furasta, tha iad math pailt, chì thu, tha na h-aon, feadhainn mhòr is feadhainn bheaga. Ceart. Agus an tè mhòr mhòr a tha seo? Creachain. Creachain a tha sin. Slige chreachain. Sin a' tighinn pailt mu na cladaichean. Chan fhuirich muir riuthalach 's cha dèan bean-dlùth a maorach. Uill, tha fhios aig a h-uile duine nach fhuirich muir riuthalach, tha sin nàdarra. Ach cha dèan bean-dlùth a maorach, tha sin do dhuine a tha cabhagach, cha bhi mòran às a dhèidh, fhios agad, chan eil, sin agad rud a tha e a' ciallachadh. Chan fhuirich muir riuthalach 's cha dèan bean-dlùth a maorach. Dol a bhuaineadh fhaochag, dol a phriogadh bhànach, a' chaol is na h-àrda, bidh a' chaol is na h-àrda. 'S e priogadh a bhiodh aca air buain na mànach. Bhiodh iad a' dol a bhuain no a thogail fhaochag, agus priogadh na mànach, mar a dh'fheumadh tu bhith priogadh a' bhuntàta le croman. Bhiodh iad a' cleachdadh clach no inneal air choreigin eile airson priogadh na mànach. Nise, tha mi ag aithneachadh an tè-sa, ach chan eil fhios agam dè an t-ainm a th' oirre. Crògan, yeah. 'S e, bha againn orra co-dhiù, 's e crògan, yeah. Crògan. Crògan, aye. Crògan, crògan. Yeah. Tha i, chì thu gu math tric i air tràighean. Air na tràighean. Bhuain e maorach an uair a bha an tràigh ann. Tha sin a' ciallachadh duine a rinn an obair aig an àm a bha gu chòir a dhèanamh, sin gun a bhith a' cur dàil ann an rud, fhios agad. Sin an t-àm ceart airson a dhèanamh, bhuain e maorach nuair a bha an tràigh ann. Nise, tha na grìogagan-cluaise seo, tha iad gu math brèagha. Dè an t-ainm air na sligean seo? Giullachan. Giullachan. A bheil iad pailt air na tràighean seo? Chan eil iad uabhasach pailt air na tràighean seo idir. Chan eil ann ach àite no dhà sa bheil iad pailt anns na, 's aithne dhòmhsa co-dhiù, àite ann am Beinn na Faoghla agus àite anns a' cheann a tuath sa bheil iad nas pailteach. Tha tòrr obrach ann. Dè cho fada 's a tha e a' toirt dhuibh grìogag mar seo a dhèanamh? Tha, fad 's a 's e glaodh, nì duine glaodh a chur air, bha e stiocadh air le glaodh. 'S e faighinn às an aon, car às an aon shape agus às an aon size, mar a thuirt. Chuala mi, chan eil ann ach a dhol a thogail nam faochag, nuair nach robh cosnadh eile ann. Ach chan e sin a th' air Mara aig an àm-sa, ach iomairt fhaochag. Far an rugadh mise ann am Beàrnaraigh, 's ann le giollachain a bhiodh iad a' cluich iomairt fhaochag.